Pini niphai 27 Nilip constituency keparlo Chokihola Higher Secondary School along Karbi Anthem kepadopon ke kechengsi a school aphurkimo kepadopon. Principal Doctor Ronjit Ronghang 2017 aningkan pen principal nangdengdet pen school kepachingthurji aphan lapen akangtui angdeng kecharliji aphan kematha kedo pen ajok penang an kechunponbomsi thekponlonglo. Lasonsi Doctor Ronjit Ronghang inut thekser lapen kapurhi ke-ongnei abang Nilip arat akopai keme pen amethang arong along school kepacharliji aphan anghor kepi pen ajok amethang ta deng pamesi school kepachingthur lapen ason ason akimi asai keklemsi thekponlong rinti. Doctor Ronjit Ronghang lake inut kapurhi ke-ongnei ke lata inutlo. MSc, MSW, MPhil, PG, JMC, B.Ed, LLB, PhD an kapurhi kachepaduk thek abangsi pini Nilip arat kopai keme education along lo kecharliji anatthu kangthurpon thek ke mesen pusi rat atum ta chethanpon. Lapen Karbi pen anthem padote mesenji pu mathasi Karbi Cultural Society amaiphu Chandra Sing Kro ketok alunjir pen anthem padopon ta mema pu Chandra Sing Kro along hukum hangdamsi hukum kelong ateng pen Chandra Sing Kro pen ke ketok alunjir penta Karbi anthem padoponlonglo pusi Doctor Ronjit Ronghang pen lamthe nangchepaklangdunsi lasi Karbi Anglong a school tinta padoponte mesenpo puta media pen pachinipon. Pini ladak Chokihola Higher Secondary School along first ever singing of Karbi anthem, mate Karbi khei alunjir keluncheng a school pu kepamonpon ajai mek along pini dak nangkachetongdun do, dak Chokihola Higher Secondary School SMDC a President Mister Bapuram Rongpi, lapen ke ako Vice President Edwardson Ronghang, lapen ke ako community pen nangkachetongdun do Rongpi asangho, lapen ke dak staff kadokave student atum chingrum rapet pensi pini laso first ever singing of Karbi anthem kepaman along kadokave chingripet pensi pini talonponlo. Lasi laso first ever singing of Karbi anthem mate Karbi khei alunjir laso school mate school avalmon along educational environment along keluncheng a school labangke pini Chokihola Higher Secondary School henlo. Lasi laso a school pini lason kelunponji pu isi akemang abangke aphrang penta nelitum kachingvai do. Lasi laso kachingvaipon abangke nelitum dak Chokihola Higher Secondary School SMDC, teaching staff, kadokave atum si chingvaiponlo. Laso chingvaidet pen aphi ilitum KCS along a President Mister Chandra Sing Kro alongsi neli dak alo isi tokponsi approach damlo je nangli lunjir ketok jumesen apotsi laso alunjir Chokihola Higher Secondary School along morning assembly along palun longji ma sir pusi neli ahem a residence along damsi humri dam pen isi permission en damlo, isi alo pongon pensi. Amatsi alang ta nangphakdunlo je me-ong chot alamlo, me parpiklo, neli ta ning aronglo, nanglitum laso lapen lapuson morning assembly along kelunji, laso akhei alunjir puke school angbong pen ke nanglitum Chokihola Higher Secondary School henlo nangke approach chenglo, lapen nangkethan chenglo. Lasi laso application neli sitame Autonomous Council atum pen chingvaipo lapen ke la district isi kadokave along tin a school, a college, university lapen belek belek establishment along sitame kepalunponji aphan chingvaiponpo pusi alangli ahin pen sitame isi lamchak nangpidunlo. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.